telah terjadi perubahan hanya dalam 1 hari. Salam jumpa, saya Putri dari Tangerang Selatan. Baru-baru ini karena pengaruh cuaca, saya mengalami gangguan batuk dan sesak napas. Ada teman bapak saya yang menganjurkan untuk meminum Propolis SM. Sejak saya minum selama 2 kali sehari, telah terjadi perubahan hanya dalam 1 hari. Sesak dan batuk saya hilang. Terima kasih Propolis.